Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Sorliua? Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigisut tassaapput semifinalimi siullermi unammisut I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma UB-68 Uummannaminngaanneersoq muminnissaq sioqqullugu. Muminnermi imatut inissisimapput I-69 sisamaaqqalluni siuaqqavoq, UB-68 marloraartoq. Unamminerup aallartinnerani minutsit qataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq I-69 ataaseraarluni siuarpoq. Muminnissaq sioqqullugu marloraarlutik målitigut UB-68 I-69-imut qanillillattaapput. Taamaattumik takussuarput mumereernermi arsaannermi qanoq ingerlajumaarnersut. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat tassa arsartut isersimaqqaartussat tallimat avalannissaat utaqqisaaginnalerpoq. Taamaappoq. Uani unamminermi aqutsisut Rasmus Johansen, Nikolaj Mathæussen, Marius Jeremiassenillu. Tassa sinaatungaani nakkutilliisuulluni Nikolaj Mathæussen. Mumereernermi UB-68 siulliulluni aallartitsissaaq. Aallartippullu UB-68. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Karoline Malakiassen. Tunuanilu aamma tunioraallugu aallartippaat. Qanoq oqalussimassanerput, isumaqatigiissimassanerput muminnermi, aappaa nammineq sungiusaasoqarnatik immikkut, imminut aqukkamik UB-68-ikkut taavalu I-69-ikkut sungiusaasoqarlutik ikiorteqarlutillu. Ilaatigut nipaattupilussuanngoriasaartarput arsartut. Semifinalertussat tulliuttut isersimanerisa nalaanni timersortarfimmi inersuaq nippallattaanerugaluarami taakku semifinalimi tullermi piareersassallutik oqaloqatigiikkiartorlutillu kissassariartorlutik aneriarmata ukua unammisuusut kisernerukkaangata ilaatigut inersuaq siornatigut qaliaq qangattanngujortuinnanngorlugit nippassimaarfiusartoq nipaarulluinnaraangami misigisaq eqqumiilaartarpoq. Taamaappoq. Aamma malunnartupilussuusarpoq inuppassuunngoraangamik kiattupilussuanngortarami inersuaq. Aana Heidi Jensen annersimalluni innakaraluarami aniartorpoq, unammineq unikkallarpoq. Heidi aniartornerani iserporlu Annika Jensen, Patricia Simeonsen. Heidili pisorujoorpoq ajorpasinngilaq. Eqqarsaataa unnikkaluarpoq. Arnarissaq Møllerip aatsaat tunniusseriarnermini qanoq eqqarsarnera Karoline Malakiassen Piareersimaffinngitsoolaaginnaramiuk. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq. Patricia Simeonsen. Aamma atorluarneqarluni. Taamaasillutik I-69-ikkut tallimaraartillugu isertitsisuuvoq Patricia Simeonsen. UB-68-ikkut marloraaqqasut. Patricia aamma isersimangaatsiarpoq unammineq una. Uani aamma oqaatigineqarsinnaavoq Vaajalu nunaqqatigikannernikuullutillu pigamik aamma imminnut nalunngilluassagamik. Takussavarput qasulerneq sunniutileriarpat UB-68-ip uani unamminermi qanoq angummateqqeriarsinnaatiginera qanoq ikkumaarnersoq. Paarlatsissamaateqarneq unamminerup qanoq naammassiumaarnissaanut apeqqutaariaannaagami, kisianni unamminerup aallartinneraniit I-69-ip arsartui piareersimarpasittorujussuupput, una isertitseriarnissamut periarfissangaatsiaq pissarsiarigaluarpaat. Nammineersinnaagaluarpoq tassani, kisianni tunniukkamiuk bagerste stolpe tungaanut paneeqqamut, paneerarli soorlu iluatsippallaanngikkaa. Qasujartuaalernermi kukkullattaarnerit takussaaleraluttuinnarsinnaapput, sualummik taartissaqarpallaanngitsut ukua. Pikkorissorsuullutik, arsallaqqissorsuullutik, kisianni aamma soorunalimi taartissaqanngikkuni qasuleraluttuinnassagamik. Aamma futsal minutsit 20 marloriarlugit sivisussuseqartoq. Minutsit 20, immaqa minutsit 30 marloriarlugit pajaaq sivisussuseqarsinnaasarami, taamaattumik nukippassuarnik atuiffiusinnaasarpoq. Taama. Qasujalluinnarnissaq pisariaqartarluni. Uani I-69-ikkut taartissaqarluaramik sinnerlugit, uani aamma takusinnaavara unammineq una oversiderimi taasartagaat Niviaq Larsen ilami tunuatungaani issiavoq. Taamaammat takutiinnarpaa I-69-ikkut amerlasoorujussuupput. Taartissaqarluarlutik arlaalluunniit ajutoorpat aqagu unammisinnaajunnaarlutik. Aana inuusuttunnguaq silataani utaqqivoq piareeqqalluni. Oversiderninngaanniit iserteriarluarneqalaavikkaluarpoq. Kisianni takusinnaavara Heidi Jensen ilani qimaamillugit. Kamippanippeersimavaa. Suu, taamaattumik immaqa naluara orluarsinerunersoq imaluunniit tummartinnikkut. Arlaatigut pisoqarnerata kingorna isikkamigut annersimarpasikkami. Aamma paarlatsissamaateqarluarlunnerup taanna aamma iluaqutissartarivaa ajoquseqqalaartut. Ilaatigut isersimaniinnarnerup kinguneranik ajoqut immaqa annertoorujussuanngikkaluartoq nanginneqarsinnaasarami sivisuumik aaqqinniasaartussanngorluni ajoquserninnguussinnaalluni. Taama. Aqagu ujaminnanniunnerit pisussaammata aamma arsartutut pisariaqartinneqartussaassagamik takussavarput uani unamminermi Heidi Jensen I-69-iminngaanneersoq isersimaqqittussanngorumaarnersoq. Taamaappasinngilaq, takusinnaasakka malillugit tapenik piiarpai. Taamaammat iseqqinnissaa ilimanarujussuanngilaq. Aamma torrallalluinnarlugu Annika Jensen tunumut isiginngivillugu isertippaa Vaaja tunniussaanik. Arsaattartorpassuit taamatut isertitsinissartik pilerigisannguatsiarpaat. Isimminnagu kisianni kimmimmiusaannarlugu arsap isertinnissaa. Aamma qungujulalaartukasiupput holdeqatigiullutik nuannareqpasillugu taamatut isertitsinertik. Målinik sisamanik maanna siuarsimalerami I-69-ermiut tassa angiuminaatsumik maannakkut inissisimalerput. Aamma una eqqaaneqarsinnaavoq UB-68-ikkunni anaanat arlaqarmata. Mikisunnguanik meerallit takusinnaasakka nalunngisakka pingasuupput. Tassani soorunalimi aamma apeqqutaasarpoq. Anaanaq kinaluunniit meeqqanik salliuttaramiuk sungiusarneq aamma killeqarsinnaasarmat ilaatigut. Kisianni kusagivara taamatut meeraqaraluarlutik uniinnarnatik sungiusaqqillutik peqataaqqimmata. Suu tassa takussaangaatsiartarami suli inuusukaajugaluarlutik sulilu immaqa iligiinni iluaqusiisinnaasumik piginnaasaqaraluarlutik meerartaarnerup kingorna timersornermi saqqumivallaarunnaartartut. Suu. Arlalissuupput. Taamaappoq. Uani angutini allaanerumaartarami. Suu. Taanna aamma kampip tulliani takujumaarparput NÛK-kkut aamma taamatut inissisimammata. UB-68 suli periarfissarsiortuarsinnarpoq. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaat Christina Nielsenimilli assersuarneqarluni. Aamma periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq Karen Louise. Pingasuugaluarlutik nammineq måleriarnerminni iluatsinngitsoorpaa. Karen Louise Wetterlein aamma ukiut arlalinni nunanut allanut unammisartuuvoq. KL-imik taasarunarpaat. Aap. Ukiuni arlalinni Kalaallit Nunaanni arsaannermi arnani nalunnginneqarluarpoq. Taamatuttaaq aamma Paneeraq Fleischer. I-69-ikkut saassussinissamut periarfissarsivoq. Målimiittuusarli Karla Jakobsen sassarluartaarnermigut isertitseriarnissamut periarfissarsileraluartuni akornusiilluarpoq. I-69 anguminaassigaluttuinnassappat UB-68-ermiunut eqqarsaatigisariaqartoq ilagisinnaavaat aqagu ujaminnanniunnissami arsartut tamakkersorlutik arsaarsinnaanissaminnut piareersimalluassappata pitsaaneruinnassannginnersoq uani unamminermi målerpaalunnik ajorsaraluarlutik aqagu ujaminnariavissornissamut arsartut tamarmik tamakkiisumik piareersimatinniarnissaat. Taamaappoq. Aqagumi unammisassaat kikkuussagaluarpataluunniit tassa kampi unamminerup tulliani aamma paasiumaarparput kikkut aamma træningerniukkumaarnersut ukua aamma paaseriarutsigit kikkut ajugaassanersut ajorsassanersulluunniit. Aamma ukua kikkulluunniit ajugaagaluarpata GSS aamma Nuuk taakku tamarmik arsartumissaartuupput, taakku aqagu uiminnakusussaqigami aamma tamarmik uiminnanniunnermi tamakkersornissaat naatsorsuutigisariaqassammat. Taamaappoq. Taanna. Vaja Simonsen misiliilluni måleriaraluarpoq, måli eqqunngilaalaarlugit uniulaalaarpai. Soorlumi frisparki fordeleraa. Aap, suu. Frisparki. pissarsisinnaaneqarput tassa isikkamik arsaannermi futsalimi unioqqutitsinerit katersanik taaneqartartut taakku akisinneqartarput. Tassa taakkuupput qallunaatut akkumulerede frisparkinik taaneqartartut. Kalaallisut aamma 69 isertitseqqippoq. Patricia Simonsen aappassaa målerpoq, Vaja Simonsenip tunniussaanik taamaasillutik arfineq-marlunnik isertitsinikuullutik siuaqqapput I-69 UB-68-ikkut marloraaqqasut. Noah, illit oqareernittut eqqarsaatigisariaqarpaat nukissatik qanoq atorniarneraat ullumikkut tamaviaassanerlutik, una aamma kinguaqqatillutik atorneqartartoq, målmandi ilanngullugu. Arsarneq taanna atussaneraat imaluunniit aqagumut nukissatik toqqulaassanerlugit, suu, sipaalaassanerlugit. Målit tallimat angajuminaapput uani unamminermi arsamik aqutsisuuneq isertitseriarnissamullu periarfissarsiqattaarnerit najoqqutarissagutsigit taakkunani tamatigut I-69 inissisimalluarnerulluni uani unamminermi ingerlagami, taamaattumik taanna målit tallimat angunissaannut UB-68 periarfissakilluartutut oqaatigisariaqarpoq. Taamaattoq. Aamma. Kisianni taamaakkaluartoq unamminerni aallarniutaasuni ataasiaannarlutik ajorsarlutik UB-68-ermiut semifinali angugaat. Kusanartorujussuuvoq eqqarsaatigalugu, iligiit arfineq-pingasuusut unammineranni. Suu. Takussavarpummi normu qassinngorniukkumaarnersoq, kisianni massakkorpiatut inissisimasoqartillugu bronzennanniuttussaassagunaramik UB-68. Pikkorinnerit pingasut sisamat akornannut inissinneq. Taanna aamma angusaavoq ajunngitsoq aamma. Suu. Eqqarsaatigigaanni unammisaqarnissamut periarfissat annertoorujussuanngimmat. Assigiinngitsuni Karen Louise Vetterlein målmandi salloqittariarlugu saneqqutiinnariarlugu målerpoq, taamaasillutik I-69-ikkut arfineq-pingasoraarlutik siuaqqapput UB-68-ikkut marloraaqqasut. Karen Louise Vetterlein aappassaa målersimassooq. Aamma måleqqipput. Paneaq Fleischer isertitsivoq. Yes. Team timeout. Immaqa anersaartulaarnissamut tunnganerussagunarpoq una. Suu. Atuutisariartigit. Saavallu Arnarussorlu aniallakkaangata ingerlaannaq Elisa malugisaramikku tamanna. Uani aamma arsaqatai ilai ukiukitsunnguupput Joanna Nielsen. Aamma arsallaqqittunnguuvoq, siunissami aamma malinnaaffiginissaa pissanganarpoq. Arsaarneq ingerlaqqippoq. Tassa UB-68-ermiut nukarlersaat Johanna Nielsen 2004-minngaanneersoq, tassa ukioq manna 17-inik ukioqalertussaq. Suli inuusuttuaraavoq aatsaat misilittakkanik katersileruttortoq. Suu. Taama pikkorissutigereerami ukiuni tulliuttuni aamma timersuut taanna aallutiinnassaguniuk takussaallattaasut ilagissagunarsivaat. Akisussaaffimmik annertuumik tigusillattaagami uani takusaqattaarparput qallunaatut taagaat bagerste spiller akisussaaffimmik annertuumik tigusisartoq, aamma målerput. UB-68 isertitsivoq Arnariisoq. Møller. Møller. UB-68 pingasoqartillugu. Una oqaatiginiarlugu bagerste spilleriusaqattaartoq Johanna. Taamaammat aamma tassani takutereerpaa akisussaaffimmik tigusisinnaalluni. Taava ukiut tulliuttut pissanganassapput Johannamut. Takussavarput aamma Uummannamiiginnarumaarnersoq tassani illoqarfiit ilinniartoqarfiunngitsut ilaatigut taakkuulluni uggornarunartumik inuusuttuaqqat piukkunnarsileruttorput. Annaagallartarpaat. Suu. Ilinniariartorlutik illoqarfigisartik qimallugu allamut aallartariaqartarmata. Malunnartumik ukioq una kingulleq efterskoleriartut ikinnerungaatsiartut efterskolernerminni aamma ilinniangaatsiartaramik timersornermi siuariartungaatsiartarlutik, angajoqqaatik qimallugit misilittakkat allat misilioralaarlugit. Taanna ikinnerungaatsiaramik corona peqqutaalluni, tassani aamma periarfissaasarput GUX-imi timersortartut linjaat toqqaraanni aamma periarfissat ineriartornissamut aamma amerlasarput. Naja Simonsen-iasiit isertitseriarnissamut periarfissiilluartumik tunniussillualaavikkaluarpoq. Taamaappoq. Aqagu unammisassaasa ullunimi siuliini aamma malugereersimassavaat, kisianni aqagu kikkuugaluarnersut unammisassaasa qularnanngilaq. Uani unamminermi qanoq ingerlasaqattaarnera maluginiarsimassavaat, I-69 parsarnerani pingaaruteqaqimmat. Suu. Isertitseriarnermut isertitseriassutaasinnaasut tunniussarluni namminerlu isertitseriarsinnaasarluni. Aana inuusuttortaat soorlumi aamma nummer 17. Marie Broberg. Periarfissanik tunineqallattaavoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput semifinalip naammassinissaanut, maannakkutut inissisimatillugit ilimanarluarpoq I-69 Ilulissaninngaanneersoq finalimut angutissasoq. Aqagu unammisaqattaarnerit aamma KNR TV-kkut tamaasa malinnaaffigissavagut. Tassa qinersisoqarnera pissutigalugu unamminerit ilaannaat aallakaatippagut, tassa marlunngormat qinersisut malinnaasut malugisimassagunarsivaat. Ullaassannguukkaalu qinersinerup qanoq naammassineqarnera aatsaat paasineqarmat KNR TV-mi sulisut ullaassaq tikillugu sullinnikuummata taavalu aamma atortut pisariaqartinneqartut Maniitsuminngaanniit tikinniartussaanikuullutik. Tamakkiisumik suli maannamut tamakkerlutik Nuummiilinngikkaluarlutik, taamaattut tassa ullumiminngaanniit aatsaat arnat isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerat futsalimi malinnaaffigilerparput. Arnat naammassippata angutit futsalimi unammisaqattaarnerat marlunngorpat maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi aamma aallartissaaq. Taannalu aamma KNR TV-minngaanniit malinnaaffigiumaarparput. Uani takusinnaavarput I-69-ikkut nøglespillerinik taaneqartartut, arsartut pingaartut anisimatikkallaraat, inuusuttuunerusullu massakkut arsartitaasut. Taanna takussaanerusarpoq aamma siuangaatsiarsimagaangamik periarfissinneqartarlutik inuusunnerumaartut arsartilaarnissaannut. Aqagumut immaqa aamma nukinnik katersilaarneruniassagamik. Saalat Malakiassen ajunngivissumik isertitseraluarpoq. Christina Nielsenillu asserluarpaa, aamma Karoline Malakiassen agguaatigeqisaminik isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Suu. Illuatungaaniillu isertitseriarnissamut periarfissaq takkuteriasaaraluarpoq. Saalat Malakiassen sakiani tigullattaavaa. Tupinnanngitsumik arpasaqattaarnikuugami unammineq una. Periarfissarujussuaq. Marie Broberg pissarsiarigaluarpaa I-69-iminngaanneersut, aamma inuusuttunnguit ilaat Linda Brandt nummer 12-imik kiatilik I-69-ermiut maannakkut isertinneqarpoq. Linda Brandt aamma siornatigut målmandiusarlunilu, dommeriusarlunilu pisarnikuuvoq, normua aamma takuneqarsinnaavoq målmanditut aamma periarfissaasoq. Massakkulli arsartinneqarpoq arsartuulluni. Maja Simonsen inuusuttuaqqanik avalassimaqateqarluni maannakkut isersisimavoq. Ilimanarsinnaalluarpoq uku inuusuttuaqqat inersimasut pissartanngorniunneranni isertitsisuunermi misigisaqartilaarnissaat aamma immaqa kissaatigineqaraluartoq. Taamaappoq. Immaqa aajuna. Joanna Nielsen illersorluaramiulli. Periarfissinngilluinnarpaa. Minutsit arfiniliunnaarput semifinalimi arsarnissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa unammineq tulleq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaavoq. Tassani semifinalimi unammissapput Nuumminngaanneersut Timersoqatigiiffik Nuuk aamma GSS. Taakkua aamma piariikanneqqasut takuneqarsinnaapput timersortarfimmi, isaarujuulerput. Imminnut aamma nalunngeqigamik unammineq taanna naligiiffigingaatsiariaannaavoq. Taamaappoq. Uani unamminermi siullermeerluni Bibiane V. Johnsen I-69-iminngaanneersoq maanna iserpoq. Bibiane toqqaannaq volleyballimi GM-eriarluni aamma toqqaannaq maanngarpoq GM-eriarluni. Ukiorpaalunni Bibiane arsartarnikuullunilu volleyballertarnikuuvoq. Tassa poorskip ulluani Timersoqatigiiffik I-69 peqataaffigalugu pissartanngoqataavoq. Takussavarput futsalimi pissartanngorniunneq aqagu naammassippat ujamik qanoq qalipaatilik pissarsiariumaarneraa. Tamaasa una unammineq taamatut naammassissappat ujaminnannissartik qulakkiinnguatsiarmassuk. Suu. Tipattu. Ai, qi. Ais, arsaq sulitilaaginnartigu piffissaq kingulleq. Ila, Maria ammappa nammineq misilittassooq. Ila, nammineq måleriartarlusi. Ali, ungusiakkaat suli måleriaqattaassanngiippugut, arsaq tunioralugu sanasaqattaaginnassooq. Ila, paasivarput. Taava qasuersaartut unilaaginnassapput, sinneri arsulaaginnassapput. Yes. Tipatu. Nipaqartariaqarpugut, ila paattooqatigiinnersaarluta. Tikipallaannartassuuvoq. Yes, torrak. Uani I-69 sungiusaasuat Bent eqqartorpai ukua arsaq ingerlaarujoortiinnassagaat, avataaninngaanniit misiliivallaassanngitsut naqqani sanarujooriarlugu arsaq misilillugu isertinniarsarillattaassagaat una inuusunnerumaat aamma oqarfigitipput misiliisassasut iserteriaannartarlugu tunioraappallaarnagu. Ilaatigut takugatsigu periarfissamik annertuumik pigaluarlutik tunniutiinnartaraat immaqa ajukkutilaarlutik. Kisianni ilaata aamma illersortupilussuugamikkit ukua inuusunnertartatik. Takanna qungujullattaasaqattaarput misiliisoqaraangamik. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Bibiane V. Johnsen inuusuttuaqqanik isersimaqateqarluni. Aana. Periarfissiissutaalluartumik tunniussuvoq. Nummer 2, Maila Karla Clausen. Jakobsenip asserluarpaa. Joanna Nielsen arsarluartorujussuuvoq una unammineq takutitsilluarpoq. Arsaarinnillaqqippok. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaammat I-69-ip iligiittut arsarneq sakkugilluarnerugamiuk. Suu. Uani unamminermi immikkuullarissumik arsarluartumik tikkuaanissaq soorlu ajornakusuulaassasoq. Taama. Una tassami futsal iligiittut timersuutaammat taanna uani unamminermi assigiinngissutaasut ilagivaat I-69-ikkut iligiittut suleqatigiinneq sungiusimalluaraat. Uanili unammilluartut aamma tassaapput Karoline Malakiassen akisussaaffimmik tigusilluaqqinnaarluni arsarluarpoq periarfissanik atorluarlugit. Illuatungaanilu aamma Vaja Simonsen aamma arsarluartorujussuuvoq isersimasaqattaarluni aamma ilani periarfissitaqattaarlugillu nammineq aamma periarfissanik aamma atorluaqattaarpai. Toqqaasussat usornannga. Taamaappoq. Toqqagassarpassuit. Suu. Heidi Jensen aallartilluartupilussuugami anneramili silataani issialerami. Timi atorlugu akornusersorneqarami isertitseriarnissamut periarfissarsivallaanngilaq Nindal Brandt. GM-erparparpassuit nummer 9 UB68-iminngaanniit. Saalat Malakiassen. Ukiut arleriit taaneqqartarnikuuvoq, toqqagaasarnikuuvoq, årets fighteritut ilisarnaatigivaa sukataallaqqinnerpaasutut toqqagaasarnini. Kisianni qularnanngitsumik massakkut qasusupilussuupput aamma UB68-ermiut paasinaqqinnaartumik. Suu, aamma imminut naqqilaassaanga Karoline Saalallu qatanngutigiittut taagaluarakkit Karoline. Naa, arsua aamma. Akan. Arnarissoq Ajutoorpoq. Arsaq. Karo Malakiassen. Ja. Arsaq akornannitillugu aqeriaraluaramiuk. Annertoorujussuuvoq ajoraluartumik. Assa. Ajoraluaqaaq taamatut pisoqartoq Arnarissuuaa? Naak, imaattoq, Karoline Malakiassen. Karoline Malakiassen. Arsaq illersoriarnerani I-69-iminngaanniit aqineqariarami arsaq isigaa eqquunnarlugu. Aakakkua takusinnaavagut. Ikiortissaat isaapput. Taama annertuisimassappat. Tassa ilagiinnut malugineqassagunaqisumik ajoraluartumik aqagu soorlu arsaqataasinnaanissaa ilimanarpallaarunnaartoq. Suu. Immaqa. Anniartorujussuuvoq ajoqaaq. Suu. Immaqa angutitaasa ikioraluarunikku innartipallassinnaagaluarpaat. Immaqa eqqissisaqqaalaariarlugu. Suu. Akiutinut ikisariaqassavaat. Taamatut unamminermi annertilluni soorunalimi noqinnartaraluarpoq taamatut. Kisianni annerujussuartilluni soorunalimi aamma noqitassaanngitsumik annertoqartarmat. Aap. Ajoraluaqaaq. Unammineq unikkallarpoq. Tassa pinngitsoorani peqqinnissaqarfimminngaanniit ambulancinik aggertoqartariaqalernera taanna pisariaqarpasippoq maannakkut. Suu. Suli akiutinut inissinnginnamikku. Suu, inuttaa anniartupilussuummat tikiseriarnissaaluunniit tunuarsimaarfigineqarami aatsaannguaq. Suu. Aajuna ikineqarpoq. Ja. Karoline Malakiassen unammineq una unammersuarnerlu uani aamma pingaarutilissuuvoq, taamaammat malugineqassooq aqagu unammeqataasinnaanngippat. Una unammineq sioqqullugu tallimariarluni isertitsinikuuvoq, uanilu unamminermi marlunnik isertitsilluni iligiinni. Suu. UB-68-iminngaanneersuni isertitsinersaalluni. Taamaattumik iligiinni nukik annertoorujussuaq iligiinniit peerneqarallarpoq. Unammineq tassa ingerlaqqissaaq teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissalluni. Minutsit pingasut taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kikkut ajugaasuunissaat soorluuna qularnarunnaartoq. Aamma iligiinni taama arsartut pingaaruteqartigisoq unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarmat. Taanna angummateqqinniarnissamut ajornakusoornerulersitsivoq. Massakkut I-69-ikkut qulingiluaraqqallutik siuaqqapput, UB-68-ikkut pingasoraaqqasut. Unamminerullu naammassinissaanut 2 minutsit 48 sekundiinnanngormat nalunanngilaq susoqarnissaa. Tupinnanngitsumik kisianni UB-68-ikkut aamma takutitsilluarput. Suu. Sualummik una inuusuttortaat Joanna Nielsen assorsuaq sukataarpoq. Kisianni tassa Karoline Lynge marloqiusamik aamma pingaaruteqarami. Suu. Lynge aqutsisuusutut inissisimagami tassa sungiusaasuutigaluni, Saala Malakiassenip marluullutik taamatut inissisimallutik. Taavalu aamma arsartut pingaaruteqarluinnarluni taamaattumik amigaataasorujussuusussaavoq. Aajungami ingissimavoq. Aap. Innangajunnaarluni, isikkani paarerujoorpaa eqqissiinnarsimarpasilluni. Nalunnginnakku nuunuuteqartoq isiginnaartumik immaqa. Aap. Ilaqutannguisalu imaassagamikku. Aamma nummer 2. Inuusuttortaat Maila Clausen. I-69 quleraartillugit siullerpaamik isertitsivoq, assut nuannaarpasipput, inuusuttortaajugami aamma taanna. Ilani qungujullattaavai paani silataani issiasut. Aqartingajavikkunarporluunniit. Tassa imminut Karoline Malakiassenimut annernera sioqqutilaarlugu imminut naqqileruttorlunga. Tassa Saala taama Karoline qatanngutigiittut taagaluarput. Kisianni assigisarujussuaq Karoline qatanngutaa aamma. Ukiorluit matuma siorna Uummannarmiunut arsaqataasoq taakku qatanngutigiillutik aamma. Taanna qala akunnattuulaarlunga. Aap. Aajuna nikuissimavoq Karoliina. Aap. Nikorfasupilussuuvoq. Soorlumi ajussanngitsoq. Ilaatigut aamma taamatut arsartilluni unammerujussuarnikuutilluni, arlaatigut annerluni tupanneq aamma arlaatigut ersertarpoq. Tupinnanngitsumik. Arnarissoq qaangiataarilaaraluarpoq. Aamma uteqqinnermigut arsaq annaasaraluartik ilimi tigummisarilerteqqillugu assiivoq. Arnarissoq aamma sukataartupilussuuvoq unamminut una. Sinatungaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsivoq. Pipia aamma anisittoorpaat målmandillu aallartippaa. Arnarissoq silataaninngaanniit arsaq aamma aallartittussanngorpaa. Tassa unamminerup una naammassinissaanut 25 sekundiinnanngorput, I-69-ikkut quleraaqqasut siuaqqallutik, UB-68-ikkut pingasoraaqqasut. Unammineq naajartuaalerpoq, malunnartumillu I-69-ikkut amerlanerunertik aamma atorluarpaat taarserakkulallutik. Tassa aqagu arsarnissami arsartut pisariaqartinneqassaqisut unammisassaammi pikkorissuussapput, GSS-iussappat, MØ-ussappalluunniit. Aakakkulu I-69-ermiut tammaalertunngorlutik takanna nuannapput. Finalimut anngunnertik assut nuannaarutigerpasippaat. Taava tassa kikkut finalimi unammiumaarneraat paasissavarput, unammineq tulliuttoq naammasseriarpat tassani. Uanilu unamminermi arsarnerluarpaatut toqqarneqarpoq UB-68-iminngaanniit Saalat Malakiassen. Aamma tassa taanna inissaminiilluarpoq soorlu eqqaareeripput I-69-ip iligiittut suleqatigiinneq sakkuginerugamiuk. Suu. Saalat Ilimini aqutsisooqataallunilu periarfissarsiuilluni assersuillunilu ilungersorluarnikuuvoq immap. Taamaappoq. Taamalu toqqarneqarnera tupinnanngilaq. Suu. Semifinalit aappaa nalunaaqutaq arfineq-marluk sioqqutilaarlugu. Aallartinnissaa sioqqutilaarlugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissapput. Taanna sioqqutilaarlugu Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.